Hello, sopi unaute ho. Tuni nikho hin Jonathan Haokip in ahin sut Kamil Jou Nadem kiti thusim ana ngaikhom kit tau hite. Date 11/3/1993 phat lai chu gal khoh lai tah ahi jeh chun, dei banga koima kholche tolche um thei be lou jeh in, kei jong ka u le ka nao toh in lam kile din ka von ho ka gong tup lai tah un, Nengcha ahung vahlut in, "Aseh o, nangho nache diu ahi tah le, kei vang hostel jong ka tha ase tai, ka um nom tahih e, kei jong ka hung ding ahi tai," tia ka u toh kihoulim pet in ken jong, "Chutia nang jong nahung ding mong ahile, na von ho kigot loi ju, kilhon nau te," tin ka donbut in ahile, aman jong, "As, nanghon kigot tup chai tauva, heu Jon, hung una, keiho von jong got tup ding atam dan e," tin, chun keini jong ka che phei lhon in, thil ka got lhon lai tah in, hostel warden pa ahung in, "Nangho jong nache got u hitam?" tin ahung sei e. Chun ken jong ka donbut in, "Henge sir," ka tin ahile, aman jong, "Iva kilo ding ham, phaten che uvin lang, thu avel a ahung nop kit teng, hung kile kit tauvang o boi, vangpha uvin lang, nache nau lampi a Pathen in nalhonpi tauhen," tin ei vailhah uve. Ka kigot chai phat un keiho jong ka hung kijot doh tauve. Bag le bearing poloi ipi ipi toh ka dim lha jeng un, gate mai a he lam ka mu chun ken jong, "Lam, keiho jong gache tauvinge, ana damsel tauvin, chibai bol hite," ka tin ahile, aman jong ei donbut in, "Nakiletsah e na nangpa hi, nache ding thu jong napha poh kha poi," ei tin, ken jong, "Nui pum in chibai beh nei bol lou ding ham?" ka tin ahile, ka un ei ven, nopmo ka sah phat in kei jong ka che pai pai tai. In ka lhun u le ka den, duty post ho ka mu chun ka mo thanop in, loi le pai ngai cheng thal choi ho chu ka thang ase lheh jeng e. Ka pa hetlou kah in a martial ball chu ka podoh in, kigol lhansah tah in ka loi ho umchan chu ka tho e. Nilhah lam in ka nun ei hin kouvin, kigol lhansah tah a ki um chu, "Boi, na gophal kilah doh in lang, ahcha khat hi kap li o nang gol lhang," tin ei hin chapang pa chat in ahile, ka da lheh jeng e. Chun ken jong meipum ka put chu akikoi jina mun a ka ga koi in, gophel ka ladoh in, ka in noi uva ahchal khat chu nilhah me din ka khen kol tan ahi. Nilhah an neh jouvin Pa Lelet ahung in, "Tujan teng i kihou khom lou u akhoh tai," tin ka pa chu ahung hetsah e. Ache nom lou thim vangin, ka pa chu khosunga mantri khat ahi jeh chun, nop le da thu um louvin ache tai. Ahung kile kit na chun apao nom hih beh in ahile, ken jong, "Ipi thu ahin sei u ham?" ka het nom jeh chun ka dong in ahile, ka pan, "Iva kilo ding ham, pasal chu pasal vai kona na kona, pasal vai lhuna na lhun ding ahi mai tai," tia ei donbut phat in, ken jong aban ima ka dong be tapoi. Jingkho hung vah in, Pa Lelet in lekhathot khat ei hung pen, ken jong, "Nungah nu a hitia inte," tia lungkinem puma ka hondoh le, vo paratha kinepna bang ana hi tapon, hiti hin ana kisun e. Ja umtah gollhang Jonathan Haokip, na koma kouna le hetsahna nom chu ahile, gam le nam boina jeh in, lhangsunga gollhang thahat lai jouse chopkhoma, lhangsung venbit theina dia panlah khom lou akhoh tah jeh in, nampi ngailutna jal a nangma jong nahung vaikon doh a, tuni mama a Sadar Hills gampum khosung nahung lhun teitei din, kouna le hetsahna kahin nei je. Ijemtia hung louna bang nanei le vang, khonung teng koima themmo nahin chan thei lou ding ahi. Tah chapa Kuki chapa nahina jal a, nalung le natha, nanam mite a dia nahin phal theng din kahin tem uve. Hijeh chun nang jong tah chapa, Kuki chapa nahile, hung vaikon jeng tan, keima nasopi, nampi lhacha tia kisun kasimdoh chun, kathanopna lampi khat ana hi vangin, atahtah ding ahi phat in kathi nom jenge. Ahinlah khosunga keima chang hilouva, kaloimi ko jen toh kahi ding jeh chun, lungletna kakipe jep in, kapi koma thil umdan jouse phatechan kaseijin, kanu le kapa umlou kah in, kapi chu phatthei kakibohsah in, tidam ludam, vangphatna le lolhinna jouse chang jing din kahung vaikondoh tan ahile, haosate ina kakinga tup laiyun, ka u ahungin, eingong koijin akap tai. Kei jong kilungletsah tah a kaum vangin, ka u chu kangai mama jengin ahile, hetlou kah in kamai mitlhi ahung pul lhaman tai. Hichun eihung pui ho lah a, lamkaipa chun, Jonathan, pasal nahilou ham, tin eihin senin ahile, kei ti mi ti, khat le khat kingai a, kikah jouse chu khuiva kibeng lha bangin kathip chet jeng tauve. Hichun insunga eikou lut un, nam sepai von kakivon diu phat in, houbung head deacon pan tlandohna le keiho vailhahnan maicham eisempi un, galvon ho chu kakivon tauve. Eihung pui lamkaipauvin houlimna le hilchahna aneijin, keima thal kiput in gampum khopi chu kajon tauve. Kavaikondoh u, khopam kaphah geiyun, nute le nungah phabep in eikapiuvin, hinlah kinunghei thei ding kahi talou jeh un, munmona le gentheina, sahang, galhang, ling le khao lah mano jing din kache jing tauve. Kalhun un, vailhunna ankong nehkhom kichaiyin, UJB school a kalut un, briefing ti ding ham chu abol un, nampi natoh chu ahung kipan tai. Jan imut nop lailai tah a, whistle hung gin a, kithodoh a, duty post a panlah ding lam chu ana kihaimil ji tai. Ivohsa neh ho, digest ahi lai tah a, keng keng ahin ti teng, ikithodoh a, iloi ho koma, ipi thu um hitam tia iga doh le, galmite hung hile kilom e tia eihin donbut ji phat leu, jan mang abang jin, chuteng sei ding hetlou manin, a in gap lha diuva, hibang mi imut nop lai tah a hung u ham, tin, meipum le meichang pumin, duty post akilhung ji tai. Phat chomkhat jou le, stand down whistle ahung ging kit jin, hung kikhom tup uvin, tin eihin kou kit jiuve. Chuteng, lunggu in akilunghimo lheh jin, gamhui lha, gal ahung e natiu hilou ham, tin lunggu in ana kiphun man ji e. Chomkhat houlimna akichai teng, avelin ka imu kit jiuve. Jingkho hung vah lhah lhah masangin, ground a songtum kg 20 a gih kipoh pumin kalhai pan kit ji tauve. Hitia kisuhlih, kitoulih akibol jing jeh chun, hoilai vun koh a ipi ti kahim ti jong akihe jou jai thei ji tapon ahile, ahah dan dan chu ijan mang kisan ase leu jing ji e. Hapta khat tobang kahin bol phat un keiho jong masang ngainan kahung them jep tauve. Hiti chun lha thum val kahin bol nungun, lhang sunga boina jouse kimaitopi jing din kahung vaikon pan tauve. Tuni le kho khat kachon un, ajing nikho le kho khat kachon kit un ahile, akichena jousen asa le vohsa bou akine jing e. Kaloipa toh kakidai ji lhonin, as bai, hitia sangin akineh peh le vang, lhang sunga gancha jouse kine chai tah bah ding ahi. Nangpa ha ne o, tin kakidai ji lhonin kanui ji lhon e. Hitia genthei lai tah ahi jeh chun, koima kihol tah a cheng jong aum thei tapon. Itile, ka in kalou dalhan kajam tadem ti bou chu mitin lungsung lunggel ahi jing jing e. Insung mi kimin Christmas kimu dadem tia lungngui jin jen a, minu mipa te kigel jing laiyin, jan khat hi ka umnau Jangnoi khopi chu melmaten ahung nokhum jing phat un, lungjin meipi bang ajingin, in le lou ahal lhah jou lou vangun, gim gentheina le lhilon kana achuti lha jeng tai. Jan khovah a insung mi kiholmo to jong adim jengin, jingkho hung vah geiya loi le pai kiholmo to akidim jeng phat chun kave jou pon, in ning khat a chun lunggel jong nei thei louvin kamoh to den jeng tan ahile, kaloi mi phabep in kei chu eimu lou phat un, melma ho khut a lou hitante tin eina gel man un, ahin alang khat a kaloi ngaitah pa chun alungdamsa beh kamu lou le iti athi a kagel thei ding ham tia eina hol jing laiyin kaga vah lut in ahile, kaloipa chun eihin kou jengin, chuin ken jong, Bai, nang koma kahung hi chu o, tia khohe phalou tah a kasei le, phat hitih chan chu hoiya na um ham? Kamudoh lou hel phat uva chu melmate khut a lou hitante tia kana gel man u ahitai. Dama ikimu kit leu apha ahi jenge, nadam sotna ding jong hinte, eitin insunga eipui lut in, tuidap kadon le kathachol jong ahung kidu domin, kaloi ho lah in kaum tai. Phat chomkhat jouvin keiho jong thingphai langa an ne din kache tauve. Insung kalut le ka classmate ho lah a Chochong kiti nungah khat in bu ana sem chu kamudoh phat in lut a, bukong kilah ding jong kajah ahung chatan. Kaloipa jah, nangin galah o, katin kasol in ahile, aman jong ima seilouvin bukong ni agala tai. Chuin keinin jong veranda a long bench kidonna chunga chun kane lhon tan ahile, chubanga kijahcha chu don ding tui eihung pe lhonin, O Jona, nang nahi ham? Khatvei laiya patna chu kilou kahin sah jinga, kiphalam louvin ha neh lhon o, eiti lhonin ahile, koi ha neh malah in atui hin choi a chun kakhut kasop in kadingdoh tai. Chun kaloipan, nangni kikah a hi ipi ham khat aum bouve, tin kajah a ahin seiyin, ken jong, ima um hih e, nang bou na um e, tin kaga nuisat e. Kaloipan jong, as bai, hiti behseh ji pou te o, eitin. Chun ken jong, ipi gamtin nasei poi, neva loi loi jo, koi pasal in hiti chan chu bu ane ngai poi, katin ahile, bai, kangah thei talou hi o, eitin aha neh lheh e. Aneh chai phat in leitol ning langa saiseh phung noiya kem chunga chun katou lhonin, kaloi ho an neh kah in nomin kakihoulim lhon tai. Bai, ipi dia nungah jachat mana bu nangol jing ham, eitin. Chun ken jong, ima ati deh poi, mo a classmate ho khat ahi jeh a, school a nungah lah a lhendoh khat a kinei ahi jeh a kajachat thim ji ahi bouve, katin ahile, aman jong, acha, chuti ahile, akoma jong seinom nanei tei ding hichu lana, eitin. Ken jong, henge, kinei nge hih ding ham, hinlah phat le nikhon eitoh lhon poi, tin kadonbut e. Chun kaloipan, as, cheho pou chu e, kei kaum kahi hila em? Ken a in uva napui nange, eitin. Ken jong, ahi nai bai, ahin nampi galvon kivon a, namchem kipoh a, hem le thal puma iti nungah koma ikholai len jeng thei ding ham? Civil von a kivonna ding phat la inei lhon pon, katin ahile, aman jong, hivang hikit chu ona, atin, akigel gel in, phat chomkhat jouvin, lekha pe jeng hite, eitin. Ken jong, bai, lekha chu tua jong peh jeng thei ahi nai. Einla kamchenga kimaito a, kalungsetna thu kasei lou le, iti pasal khat kihi a, numei banga mi lekha a kijol jeng ding ham, katin ahile, ui eh gop bep nahi ji, ngadoh in, eitin. Ken jong, ahi ji ba, ngadoh in, tin kasei kit e. Chun keini jong hikom muna kon chun kahung doh lhon un, dukan bolte komin, Chochong te in hoilai ham, tin kadong lhon in ahile, amahon jong eiseipeh un, kache phei lhon tai. Kaga lhun lhon le, anu le apa chule anaote ni ana umin, ken jong anao komin, Mimin nao, neihet em, katin ahile, aman jong, henge he o, kahe e, eitin. Chun ken jong, nao, tuidap hin so o, don ta diu te, katin ahile, anu koma, introduce kana chai pan lhon le, Chochong jong ahung lhung bep seuvin, as Jona, ginchat lou hela, ka in u nahungin akilom mo tave eitin, chun ken jong, Chong, kihung nom jing hia, ahivanga tua kihung pa hi jat chom jep tahi u, iba kilo ding. Vannoi boina chu vannoi miten kiboipi nante katin ahile kaloipan, naseidan chu eiho hi vanchung mi ihi khat tou hitam bai eitin, hichun kanui khom tauve. Phat chomkhat jouvin ken jong Chochong jah a, Chong, hostel life a pat seipeh ding kana gel jing thu khat seipeh ding tia kahung hi chu o, katin ahile aman jong, as Jona, ipi thu lom lom hitam, kiphat lamsah a eitin, chun kaloipa ahung tot in, nakiphat lam sangin, henge he u, nagel bang chu hijeng tahen, tipeh jeng tangu ahin tin, chun ken jong, Chong, phat masa laiya hostel a ikimuto ni a pat a chu kana lungset sa nahitai, kum tampi ache tan, hinlah kalungset nasel guh joulou, lungsunga pohgih tah kana poh jing hi, aselna ding mun kanei talou jeh a, tunia hi nakoma lungset thuma hung kon kahitai, kakivonna le kahinan nakoma houlim dia lhing joulou hita jongleng, tunin kalungset e ti beh seidoh leng kapohgih poh hi, jangdom inte ti kinepna le tahsan puma hung kon jeng kahitai. Ijemtia lungset dang nanei khah le vang, ken ipi kasei thei ding ham, kati chun, Chochong chu ajahcha lheh in, anun, kati yo boi, tu hibang phat boi laitah a, ahin tin, chun kaloipan, ahinai henu, phat aboi lheh nai, hijongle Pathen in pha asah le, nikhat teng avela chamna hung um kit teitei ding ahi, atin ahile anun jong ahin donbut kit in, kahet tahih e boi, nangho kihou tauvin, atin, Chochong chu la jachat kiphat lam jeh in amai asan leu jinge. Chun kaloipan, Chochong, jachat iti le, kei jong kajahcha e, atin, anuijin ahile, hiche pettah chun kaloi hon eihin khut jap un, kei jong, Chong, ana damsel tu, keini gache kit lhon ta dinge, katin ahile, as Jona, tou tadi tangu, eitin, chun ken jong, Chong, chelou thei kahi tapoi, phat kit le o, katin, kagolpa nung chu kajui paipai tai. Keini jong kaloi ho thilbolnan kalhailut tho jeng lhon tan ahile, lamkaipun nehdoh ding eigong jeng lhon e, Jonathan le Nehminthang, galvon kivon a, namchem hem le thal kipoh puma, nungah koma kon nasol lhon ham, angaina ahipoi, tukal navel bol kit lhon le ngaidam nachan lhon lou ding ahitai, atin, loi dang ho komin, ben bolsah un lang, atoh lhon 20 vei cheh jep peh un, Thangcha, atin, nop le da umlouvin, khosung mi chujat masangin katoh lhon do mai ding chu kahi lhon tai. Jachat vang aum lheh jinge. Mol kini sangin jong min eivet chu na kasa joi. Kaloipan, bai nangin Chochong minin thoh le chun oldom nante, ken koi mina ba kathoh ding hitam, ahin tin. Chun ken jong, bai, ngaidam, kei jeh a nathoh ahin, kei minin thoh mai to, katin, hiti chun japi maiyin mol kane lhon tan ahi. Athoh dia lom kahi jeh chun, kei thohna chu khoh kasa deh pon, ahin alangkhat a, kei jeh a kaloipa thohna chu nopmo kasan, kakiphalam lheh e. Nopmo kasah vangin, kaloipa chu miching tah ahi jeh chun, kalungnop lou ding chu kaumchan a konin, ahethem paiyin, phalen kichaiyin, bai, Chochong komin che kit hite, mol thoh jong agin ngainom aum bouve, koi mi jep male in la kisa le kati jenge, tin anui kit nalaiye. Nilhah in khochoma che din kakitoldoh kit tauvin ahile, kalungin, Chochong bou alangin, kachun le jon ipi agel dem, ole Chochong jeh a kaloipa kisan mol kathohpi jeng hi hedoh lhon le alunghang lhon dem, kagel bangin Chochong in eina gel dem, ole ba lungset dang aneiyin, chubanga kaminsetpi na jong chu hinkho a kihoulouna bep asoh kha dem tin, lamlhung in lunggel ajat jat kanei jinge. Nilhah in kajot nau kho chu kalhung un, go ha joh jeh chun kakot lha jing uve. Von ho kikhel a, mei ki-oilumna ding mun le phat kanei thei lou jeh un, jan khovah in khopam a ambush kato khovah tauvin ahile, jingkah lamin kavon ho jong ana go kit gam tai. Ahin kakeng mojau akisut louna asot val phat in kakeng u ana doh gam tan. Jing khovah a in khat a kakichol nauva kakeng ahanat val jeh chun moja sut ding kati le anamset kit jeh chun kakiphalam e. Hijeh chun twisa a kadehlhop in kasut tan ahile, kakeng tovun chu naosen abangin athi jong ana gep den tan ahi. Chun ken jong kakeng chu thao kanun kajut in, moja khel dang kanei lou jeh chun kasop maimai in kakinungbu kit tai. Hitia gentheina hinkho kiman jing kah lah chun phailei chang jong ana min gam tan. Khosung mite lou kon ding jouse chu mi phabep in kalhonpi jiuvin, hiti chun lou natoh akichai kah in akho kho a din mi kakihom khen un, kaloipa le kei vang chu Chochong te kho a avel in eisol kit tapouve. Kalung ahang lheh in, tuni chan gei in kageldoh teng kalung adam thei jipoi. Hoilai in kium le akhoh poi tin kakilhamon hamham in, jan teng lhavah noi in lunghel in kamao jin ahile, kalungset Chochong chu kangai lheh jing ji e. Ahinla dan noiya um akihi tah jeh chun ima seithei louvin lungdon ngahnan lekhathot kajih jin, ahin Chochong khut jih vang school a kana mu ji tailou chu lungset thimthun vang kamu khapoi. Hijongle kangaina chu phat le nikho chal jing bangin asang cheh cheh in kagentheipi lheh jinge. Phat le nikho ana chal jing toh lhonin lou natoh ho jong ahung kichai gam tan ahile, hinkho jong ahung nomdom tai. Hinlah mitin din toh le tham kichai jongle, ju le va bang nam sepai keiho din vang nikhat jingcha jong nopna um thei deh pon. Phat tin le nitina ikivonna galvon jabol puma dan thupeh jui ding chu ibol thei pen ahi jing jinge. Hitia Chochong kalunga kagelgel a phachom ding ahilou jeh chun nikhat Chochong kangai val jeh in kaumnau kho miten vohcha eithapeh pet un, kathal pumin guhthim in kahung jing tan ahile, gollhang tampi toh ana toukhom kamudoh chun kalut thase lheh jinge. Hiti chun kading den in lhase tah in kaum in ahile, eihin mumun, Chochong jong ki-oi sam lou chu hintin, eihin kouvin ken jong amel beh kimu hen tin ol tah in kache tai. Chun Chochong in eihin houpin, Jona, naloipa le em tin eihin dong e. Chun ken jong ama Zalenphai a aume tin kadonbut in ahile aman jong, Henu, nachanga nahung jingpi chu ipi thu kho um hitam tin lungdong tah in eihin dong e. Ken jong, ima thu kho aum deh poi, mo a kalunghel a ahile kahung ahi bouve katin, aloi apai tam jeh chun lunggel ngaito ho jong kasei thei tapon. Phat chomkhat jouvin kei jong kahung kile kit go tai. Lungset jal in kachena lampi sao lam jing jong helou khop in kaum in, kahung kile ding kon in poly bag neo khat chu naloipa ana peh u eitin eihin pohsah e. Kei jong kalhun lhun in mi an neh nop laitah in kaloipa chu kakouvin, Chochong in nang ding thil khat eihin pohsah e katin ahile, aman jong, O, Chochong a ahile nang ding hinte, kihon jeng o tin anui pumin ahong tai. Lekha ahije tin asimin ahile, aboncha chu genthei kei dia phat tampi sumanga ana jih ahi chu kahin hethem lhon tai. Hitia akhut jih kasimdoh chun katha anom val in, Vo karei, Manipur anom val jenge o tia kaloipa toh kalam lele lhon laiyin, kaloi hon kino tah in eihin kou lhon in keini jong kalhai tho jeng lhon tai. Chun keihon jong gangtah in pholen kabol un, achaina chu Tah chapa, Kuki chapa, gal masanga nungchon lou tin kahung kijot doh un, agangthei pen dingin Chochongte vangkho chu kahin jon tauve. Kahung lhun un le khopam duty post jouse a pasal jouse ana dim jeng un, ima kihilou vangin keiho kalhun u chun nam mite alungmong chom uve ti chu miho mitha a konin kahedoh thei e. Hitia kichat tijat aum jeh chun area volunteer ho sese chu amun munin kakihom khen un ambush katou tauve. Jan khang kim langin melmate ahung kikai un, kaumnau kho chu bulu dingin ahung kijot tauve. Keng khogin kajah phat in kaloipa kasih in, melmate kamu mu chun kap pai jeng ding kati le kaloipa chu anom pon. Kagel gel le keini kisonpina jal in kaloite ana imu kha leu, boina soh khante tin kaboi lha jeng lhon tai. Hitia khut a kakihou le lhon kah in melmate chu kakom lhon ahung lhung pan tauvin, kavet le ahinga mat jeng thei jin kamun, mi phabep alut phat un kaloipa kasih kit in, one, two, three tin thal kahin lha lhon le kaloi ho achoh lha jeng un, apet chun as mi ana tam, mi ana kitam lha lut tale tin kagel in, ahin meipum gin achoh lha jeng phat in lunggel jong aum thei tapoi. Hitia kikapto khut cheng lai tah uva kamasanga lampi a lumpa chu kavet le achat loh hih hel jeng in, jan noi ahi vangin kave hoisel in, aloi ho thal ginna jong agamlat tah jeh chun ken jong kameichang kichai ding kon ahi toh, thi le thi, dam le dam, kathal chu ready san kachoi in kanailut tai. Chun athal choi AK-47 le amag jouse chu kahin kila in, kapanna mun kahin kijot in, kathal lahdoh chu kap ding kati le injo le kaloi hon le eihelouva, jan noi in galmite eihisah unte tin kalengkouva kahin kipoh thon, keima double barrel chu kalot a kavet vet vangin melmate kamu lou phat in kei jong kaloipa kom kahin jon in ahile, ama jong thipchet in atouvin, jan muthim noi ahi jeh chun akimu chun thei pon, akeng ana tuh chu katham le akot lha jenge. Tulai banga quick cloth umlou lai ahi jeh chun kadelkop chu kasut lhan kakanpi in kaboi lha jeng lhon e. Hitia kaboi lhon pet chun jingkho jong ahung vah tan, kahung kihol khom tauvin ahile, keini chu loi dang ho lah a umlou kahi lhon jeh chun eihung holdoh un, kaloipa chu kapoh tho un, khosung kalhut tauve. Kaloipa chu mi lungchang pha ahi jeh chun anamchem in amalpheh a meichang umden chu atdoh jeng ding agongin ken jong bai. Ipi hile chemcha chu mei in go am masa tadih o, tia kana kihoulim lhon pet in lamkai hon eihung mudoh un, avon ho akhelpi un, hospital a din mi apuisah tauve. Kagolpa kisuhkhah jeh chun kalung anom mo lheh in, hinlah bolpeh thei ima kanei lou jeh in, in ning khat a chun katouvin kalhisoh tai. Hitia mitlhi puma katou pet in kaloi hon eihin kouvin kaga che le, an kineh doh ute tin ahin sei uve. Kei le koi an neh tah sangin kaloipa ngaiyin an neh ding lung jong gel thei louvin leitol a katou den tan ahile, an neh sema pang khosung nungah ho lah a mi khat ahungin, He u, bu naneh ding ham? Bu naneh ding kahin choi e, atin kakomin eihung koipi e. Kavet le kahet kha mi ahilou jeh chun thipbeh chan kaum e. Phat chomkhat jouvin Chochong ahungin, He u, bu ne tangu na, eihung tin kavet le Chochong ahi phat chun kei jong kahung nuidoh in, Chong, phanante, kaneh nom poi, kati le aloinu Vahsin bu ahin domin, neh ding kagot laitah in Mullin langa gal ahung e ti phat un kei jong kadingdoh in, Chong, kache e, dam mai tauvin tin Mullin lang chu kadel phei kit tauve. Phat chomkhat jouvin keiho jong kalhung tauvin, vangphat umtah in KDF, Kuki Defence Front pul lamcha mate group ho ana um jeh un, keiho din ima boina vang aum tapoi. Hitia KDF ho ana um phat un, keiho jong kahung kile kit in, kho khat a kajan gih pa tauve. Jan khovah helin kaloipa chanchin thu kagelin, kalungkhampi lheh jenge, kahkom le chochong kageldoh kit jin, abang kom le ka insung mite kageldoh kit jin, thuboi hi hung kichai teng, school kathah kai kit ding ham, ole kangah paipai jeng ding hitam tin, ajat jat kagelin kakhovah lo tai. Jingkhovah in area domination ti ding ham, gamsung suhthengna le vetlhahna nei din kavaikon pan kit tauve. Khotin le lhangtin kachon un, lungmonna ding neilou kahi jeh chun, kah lah le gammang dunga katou khovah jiuvin, kah le mi loi kul dunga mei ka-oi khovah kit jiuve. Hitichun kum le lha chal jingin, boina a kon chamna thu ahung kisei pan tan. Muntin le lhangtin a boina thu himhim akisei lou phat in ken jong suti kahin kithumin, kaloipa beh gave inge tia kahung le, chochong melmu louva dalhah jeng ding chu kanom thei pon. Hijeh chun akoma kagachen, leitol a pat in, Chong, Chochong, tia kakou le, Hoi, hoi jo, neo ipi thu hitam tia mailhai silsel a ahung potdoh chu hoi kasa valin, kanung lhuh deh chet jenge. Hitia hoi kasah val jeh chun, angol thim bangin kana mo vet den jeng tan ahile, He u, ipi dia nadin den ham, insunga hung lut tang o, ahin tin. Ahin ti chun, kei jong kahung khangdoh in, kiphat lam jeh a kalu kakhut pumin, Henge, kahung lut ding ahitai, katin, kading den nalaiyin, kalunga kakho kalhun man nadem tia kagel chu ahetpi abangin, Tuni bou hunga inlang che pai ding nagot ham, nasol ponge he u, hung lut gang o, tia aha sei phat chun, kei jong insunga kaga lut got le, anu le apa jong ana umin, insung mi kikimin an ana nekhom uve. Jachat jeh in kalut ngam tapon, veranda a chun kamo tou den tan ahile, Chapa, hung lut loi tang, iti pasal nachuti got ham, kiti o cheng kajah phat in, Sala pasal, thi le thi, kalut jenge, insunga chun kavah lut tai. Chun Chochong in, He u, hilai a hin hung tou paipai o, tui hih jongle an me nekhom nau te, eitin. Ken jong sei ding hetlou manin, Kate, bu ne dia hung kabang e, katin ahile, Ipi nakiphat lampi ham, nangho hapanna jal a kho le veng jong kichengdoh thei hi hime, eitin bu ne din eikouve. Ken jong nopmo kasah jeh chun kaga nen, an neh pumin Chochong pa chutoh kakihoulim lhon e. An neh chaiyin, Chong, dukan in gache vah ta dinge o, katin ahile, ahung mitol lap jeng phat chun, anu le apa um jeh a asei nom lou vanga, kuva aneh nom a eihin jui nom hinte tia kagel phat in, leitol a kipat in chapang ho kichep chu kave den tai. Phat chomkhat jouvin kakoma ahung dingin, ken jong, Bukong nahin kineh sop chai hitam, tia kadoh le, Henge he u, dukan in che ta tina, eitin, ken jong, Yes, katin, kache phei lhon tai. Dukan a kuva kaneh le, Nangin bou naneh got abang jenge, eitin, chun ken jong, Naneh ji ham, tin kadongin ahile, Kaneh khapoi, tunia kaneh ding ahi, eitin, ken jong, Chuti ahile, neh kho angaipoi, nakham ding ahibouve. Ken jong, Neh da tange, katin ahile, nopmo le sah in, Gang o, kei jong e, tia asei teitei phat in, ken jong kidah a, aneh da khat le tin, Naneh ding ahile, kamop tho ding nahi chu o, tin, anu le apa neh ding, kuva ni le chapang ho din neh thei kala lhon in, kahung kile kit lhon tai. Lampi a jong asei kit phat in, kei jong mi kethoh khat kahi jeh chun, Nakam hin kah o, nahin mop inge, katin ahile, Henge, ati jeng phat chun kalung akham pan tai. Akham ding kahet jeh chun, akhut a katuh jingin, agangthei pen din in langa kahin pui tan ahile, vangset umtah in leitol kahin phah lhon le, "He o, neipoh u," ahin tin, ken jong, "As jong jachat aume, nei ngaidam o, kei themmo ahi, lunghang hih o na," katin ahile, "He o, nei lungset le neipo tang o, katha um tapoi, lam jong kajot thei tapoi," tin ahin seipha kit e. Chuin ken jong, mi kave lelen, kalungset chochong chu naosen bangin kahin doplut tho tan ahile, gel sangin agih lheh jenge. Insunga kadomlut in, khangphei chunga katousah in, alu chu tuidap kasunkhum e. Hitia chu towel a kajap jap jeng le, phat chomkhat jouvin ahung oldom in, "He o, tuni vang kahin sugim val e, nalunghang em?" tia ahin seipet tah in, anu ahung vahlut bep seuvin ahile, ama ahin, kei kahin, kajahcha lheh jeng lhonin, phat chomkhat setpi thipchet in kaum jeng lhon e. Chomkhat jouvin, "He nu, ko u in neh thei nahin chohpeh chu u, hi u," tia apeh phat in kei jong leitol a kahung doh in, la kasan, kaga mao joljol in ahile, "Ipi ama va mao nahipoi," atin, leitol a kem kidona chunga chun atoudoh in, kei jong kachen, akomin kaga tou tai. Lungsetnu koma katou chu nop kasah dan le kalung kipah dan chu, neo laiya Christmas von thah kichoh jeh a kipana ho sangin jong sangjon kagel e. Hitia lungmong sela katou pet chun, "He o, nei lungsetna hi ken ipi a kalethuh jou ding hitam?" tin, kamdam anem hiuhiu in eihin dongin kavet le, asam lha dildil le, adong hoi sirsel le tahsa lhingsel, lungsetna a dim maiso kamu chun, onthing chunga gamhui vate nupa lung kitoh tah a toukhom bangin kakigel leu jenge. Chun ken jong chong, "Kalungsetna hi tuni kho a bou nahet bep abange. HS school life a pat kana lungset jingsa nahitai. Ahinla eiti mi genthei, lhing joulou naban khat jeng cha jong lhung joulou kahi jeh a, kalungsetna thu nakoma seidoh ngam louva, phat hiti chanpi chu kana im im jeng ahi," katin ahile, aman jong eidonbut in, "He o, hiti chun seiji hih o, kathoh jou ji poi, nei lungset jong kahe nai, inla numei kahi jeh in, he jongleng ima kalo thei poi, ikimu masat pen ni a kona nei lungset ding kana ginchat ahitai. Kum 3 kum 4 school ihung kaikhom sunga na umchan le nungah dang koima nahoupi jilou kamu a pat chun, nei lungset ding tahsan pumin thimthu nahin lel ding kana ngah jinge," eitin. Chun ken jong, "Nao ahile, idia nei lungset theilou ham?" tin kadongin ahile, "As he o, seikit da to, kangaida val e," eihin tin. Chun ken jong, "Chong, kaloipa toh kahung nikho a chu idia najachat ham?" tin kadonge. Chun aman jong eidonbut kit in, "He o, jachat jeh ham, kisonlal jeh ham, kahethei tapoi, sei ding jong kana hetlou hi chu o. Kanu le kanaote masanga nei lungsetna thu lungthim sela nahin sei jing chu khonunga kagelgel le, hichepa vang hin eilungset mongmong ahi, pasal dihtah le kisonpi theitah mi ahi tia kahin gel a, hiche ni a pat a chu nakoma ima kana seilou vanga kalungthima yes kana ti jingsa ahitai," atin. Chun ken jong, "Chu, kouva nakham manin nanopnop seiji hih in," katin ahile, kabil ahin sih in, na kasah phat in ken jong, "Tukal seikit taponge," kati phat in, kabil alha tan, "He o, kahin ngaina lomlom e," atin, kaphei chung akikhap tai. Chun ken jong, "Chong, kahin ngai ji dan, ahimhima school ikai kit ding ham? Ole, kailou ding nati hitam?" tin kadongin ahile, "He o, ka imut asoh val e, hiti ho chu jinglang ting seita tina," eitin. Ken jong, "Ni imut asoh tah le che o, imu taute," katin ahile, "He o, chomkhat beh hiti hin nei imutsah tadih o, ole nalunghang em?" eitin. Ima seilouvin kaumin, thangvan sanga chollhanu chu kaven ahile, abang le meibol in ahin khu jin, abang teng ahung vahdoh kit ji e. Hitia Cholthanu toh lungmit a kakihou kah lah in, ana ki-imut nopsel tan. Thokhah ding kati le, mi iphei chunga hibanga lungmonga imu a kati kit in, a imut chu kaven ahile, lungsetnan kadimin, anopsah dan chu alunggel gentheina jouse kicholdo a, ahinna pumpi kakoma akoi a, kichat tijatna le lungdon khoisatna jouse haimil leuva lungmong bangin kahe e. Hitichun abang le kaloipa ipi ati tadem tin, kaloipa jong kaga geldoh jin ahile, phat chomkhat jouvin Chochong in jong dap ahin sah phat in, eihin mai in, kamai atham khah phat in, He o, dap kasa val te, pon neihin silpeh o, atin, a imu paipai kit tai. Hichun ken jong, Nao, tin kakouvin ahile, He o, kana imut sot hitam, eitin, ahung toudoh in, ken jong, Sot dih loupi, tin kadonbut e. Chun aman jong kakhut a nidan kabu chu ameh va in, He o, pung 1 lang lhing ta hela, idia nei tho lou ham, eitin, ken jong ima seilouvin kanu jin ahile, Nangpa he o, atin, adingdoh in, He o, ken nalupna ding gasem jeng inge, atin, ache phei tai. Chomkhat jouvin eihin kouvin kache a, kalup le alupna sem chun eidol lou phat in kanuisat in ahile, ama jong anui pumin, Malsao, kengsao, Zomi tobang, eitin, lupna chu asem pha kit e, asem chai in, Nao bai, katin, kot kakikha in ka imu paipai tai. Jingkah in anom atah in athouvin kot olcha ahin hondoh chun, ei a che imut bep kitho chu kahung khangdoh tai. Hichun kei jong kathou paipai in, kalupna kalhet tup jouvin, leitol chu twi kathe kol in katheh ngim tan ahile, anun, Chochong, kithou ta, nagol napai jing thouva, mi apu apa gam gei jou ta, nang lupna a nakol nalai, tia asapsap phat in, Chochong jong khang jing ahung thouvin, Nangpa hin ipi nahung kibol ham, kajing imut nasuboi e, eitin, ken jong kanuisat le, ama jong anui pumin, amai aga kiphet in, chujouvin twibel ahin kichoidoh kamu phat in, bucket ni kakichoi in, anung chu kajui tai. Kahung kile lhon phat in, Bu hon hite o, eitin, kathanopna khat ahi jeh chun, Henge, tin, akoma katou tai. Chuin Chong, itih le school ikai kit diu ham, kati le, He o, kei vang katha ase tai e, Kiki, atin, ken jong, Ipi ham Kiki chu, tin kadong in ahile, anui pumin, Nakoma kium jeng tale kati e, atin, chun ken jong, Tutah a kei koma nahung a, ipi kanehsah a, hoilai a najan gih ding ham, ipi nakisil a, ipi nalungmonpi ding ham, kati le, He o, kangainom hih e, nangin neingai lou manin, hiti ho chu nasei kit le, kangai lou ding ahi ta chu o, eitin, chun ken jong, Genthei hahsat thu jong kisei pan lou lai a, nanung chon pai got hitam, kati le, Nangpa he o, naphamo val e, hitia chu lung nagel ding le, tutu a nanung kahin jui jeng ding ahitai, tin, ken jong, Neihin jui jeng tan, tin, kikap jeng jong le bon, hung lou dinga, tia kanui le, Nangpa hi nuinui hih tih, thutah kasei ahi, ahin ti chun, nui pumin, Iba kilo ding ham, Pathen pan genthei hahsatna le lungdon khoisatna jouse selmang dia nuina hi gift a eipeh ahin, kipah tah a mo nuinui ding ahi mai e, katin, kanui kit in ahile, mi kisei pha eitin, ama jong ahung nuidoh tai. Phat chomkhat jouvin, He o, neidalhah sangin na, eihin tin, ken jong, Ipi chapang hung bang ji hih o, kum thah teng lekha ithah sim kit ding, service imu lang teng, nomtah le nui hiuva ilungtup imulso ding ahi, ipi dia kikino ding ham, katin ahile, He o, kei vang neidalhah ding kanom hih e, atin, chun ken jong, Khuti le hostel a ium kit leu hijeng chule em, kati le, Nangin nasim ding, ken kavet ji ding na, ahin tin, ken jong, Ken kasim a, nangin nahet thei ding hile, pha ding hijan a katin ahile, seithem muhthem tin olchan ahin khen e, ken jong a katin, olchan kanung lhu in khangphei chungin kalum den tai. Katot chu ahet jeh in tui eihin sunkhum in ahile, kei jong gangtah in kahung toudoh tai. Chuin nadam kit hitam, eitin ha nuijin anuije. Ken jong sei ding hetlou manin ama nui chu kaven, kamoh nui jeng tan ahile, he o, ken la nalunghang ding ham katin, eitin. Chuin ken jong, hiti ho pou chu e, lungset jal a neipeh le poison jeng jong kipah tah a kadon jeng ding ahi katin ahile, ken teren, he o nang vang na, eitin ken jong, kei vang ipi o tin kadonbut e. Chuin ima atin, ken jong, o, ima kahi lou pi, mihem kahi bouve kati le, anu ahung lut in, Chongboi, bu nahon min lhon hitam tin ahung dong e. Chochong in jong mittol laplap in eihin ven, kanuisat kit le, anu komin, henge henu amin tai tin adonbut e. Hichun anun jong, amin le kinehdoh lhon tang, nagolpa jong kino hih in tem tia aseipeh chun, Chochong in eihin ven, ane aga soisah jap in, kei vang thipbeh chan kaum tai. Kalunggel in, Chochong hi hibanga kangai a, kalungset vanga hi, achun le jun keiya dia vang apum phal lhon lou ding dan ahi katin, in lang jon ding kahi jeh chun, kino tah in an kanen, kaneh chai chai in, che jeng dia kakigot le, he o, tuni che nai hih o, jing le che tango na please, eitin ken jong, Chong, kahung kit teng nom in lengkhom kit tai ti, kahin ngai val jeh in, injo teng, boi get inge, kabol thei poi katin, kahung kipat jeng le kanung ahin jui e. Khopam a phuinel chung lampi koma chun katou lhon in, nguichet in kaja a, he o, nache tahtah ding ahitah le, thu khat kasei thei ding ham, he o, damsunga Christian insung nom khat semkhom din, nanga dia kitahna le ngailutna bukim sel in, genthei keima hi kalaicha geiyin kapang jinge ti neihin geldoh peh jing tan o, atin, amitlhi ahung long lha tai. Chun ken jong lungset jal in, amaiya mitlhi chu kadil kop a, kathih hulpeh in, Chong, genthei lengvai, nagol dia jong lhing jou lou pen le, lim le mel tah jou lou, imalam jouse a, gol le phai pha jou lou hijongleng, nikhat teng, hon sunga pahcha bang, pahkhompi din, naginchatna sanga lenjon, nang din kahinkho hi kaphal jinge, ti hi, hoilai chan hijongle, neihin geldoh peh jingin, neilou genthei keima hi, nanga kinem jing kahi ti, hin haimil hih beh in, chen, kinungle tan, kei jong che tange katin ahile akap in, he o, kahin ngaina le kakineppina hi, phungdang achan sangin, kumkhon, cha le nao jong neilouvin umleng kanom joh e atin, alhi akitheh tai. Chun ken jong, Chong, nang dalhah a, laidang lenga, angdang koi sangin, gammang khulsin chan ding joh kalheng e, katin ahile aman jong, he o, ikihouna le ikitepna ho hi, ivel a thingna louna ho hin hejeng tante o, nang dalhah a, phungdang lai kaloi khah le, kalai loinu phunggui gop jeng hen o, he o, eitin ken jong, Chong, nang dalhah a angdang kakoi khah le, kaloi lai dap in, khulsin chang jeng tange o, kati chun aman jong, he o, lungmong in damsel chan che mai tan, kangaina lhaolhan nalhonpi jing nante, damsel in che tan, genthei kei vang, namel kamu kit kahsea, sihtui ngaiya, buhtol jou jam gop bang jing ding kahitai atin, alhi ava lha jenge. Ken jong, akihiti le hoiya thu che ding ham tin, Chong, kavaikondoh teng, nakipana mai lhai silsel, nui hiu hiu nasomai, mudia, kalhin jou lou ham, idia, namai nasel a, gu a, nalhisoh ji ham, neilungsetna, kipana hinkho mang dia, neidei le, neihin ven, kati chun, amit ahin kitheh in, nuipum in, "Nangpa hi o, mi alhisoh jongle nuisah teitei," ahin ti phat in, "Hitia chu ba, nahung nui teng hibang nahoi ji a, kakhang laiya Hema Malini chu ima ahitapoi," katin, akhut katuh in, "Chibai chong, one, two, three, in lhung masasa," tin, kachena ding lampi ven kinunghei louvin kahung tai. Chomkhat jouvin agal lang lampi a kon kavet le, a in u alhun ding kon cha chu kamun. Kei jong ima seilouvin nguichet in kavangkho jonin kahung paipai tai. Nilhah khojin konin in kaga lhun le, kangai singsung mi cheng lungthom hava ana um lai toh kaga toh khan. Chun kapan, "Nung kile kit hitam? Pasal vailhun a nahung lhun le, hung o, chibai bol hite," atin. Ka u ka nao, ka insung mite jousen jong chibai eibol tauve. Chun kapan, "Maicham sem ute," atin. Maicham asemin, dama eikimusah kit u Pathen komin kipah thu kasei khom tauve. Hitichun nikho tampi ana che tan ahile, kangai chochong melmu kanom var jengin, angol kabang leu jeng tai. Hitia kangol doh got pai laitah in, lunggel in school kai khom lai phat ho kahin gel in, album ho kavet le, o kangai chochong, mailhai silsel kamudoh chun, kakipah val in, kamoh nuidoh tai. Hitia photo ho a kilungmon hinkho kaman jing lai chun, kinepna lungset lekhathot ahung lhungin, ken jong kipah tah in kahong doh in ahile, kamu nom jing. Khutjih thing silsel kijih ngaina thim thu ahi jeh chun, kasim chai thei tahih beh jenge. Nikho tampi ahung che kit tan ahile, kei jong kakile kit talou jeh chun, avel vel in kouna lekha kamu jeng tan. Hijeh chun, hitia hinkho man jeng sangin tin, lekha thah sim ding gelkhohna jal in, Guwahati tia lekha sim din kapaneo kom bel din kache tai. Kachena ding mun jeng jong kaloipa hetsah lou kahi jeh chun, themmo kakichan lheh e. Kapaneo in nasatah in eihil in, letter hung kithot ho jong eimusah ji tapoi. Hitichun kum le lha jong ana char jingin, kathisetna pen kapate ho lungtup Center Paramilitary Force Service chu kum 7 jouvin kahin kijih doh tai. Kei jong inlam kahung kile tan ahile, kangai chochong jong kei din kitahtah ana pang jingin, kei jong akoma kachen. Kathusim lhon jouse le phat hitih chan kihou theilouva kaum lhon dan tho chu kaseipeh le, kap pumin eikoiyin, "He u, ken la dama kimelmu kit lou ding hitam," katin, "Kaden, kahin ngai vale u," eitin. Chuin ken jong, "Nao, nang ding gelkhohna jal a kum 7 jen napuldou puma hinkho kahin man ahi," katin, aban ima kaseibe tapoi. Phat chomkhat jouva kichen ding thu kasei le, anom pon, anop lou phat in, "Itih le nati ham?" tin alunggel chu kadongin ahile, "Kum kit dama na course nahin jo lang ting," ati phat chun, ken jong akhoh deh poi, "Nalunggel them e," katin. Hitichun thu dang dang le kum phabep sunga gentheina thu ho kasei khom lhon tai. Alangkhat a kei jong kiphalam pum le kicha jing puma che kahi jeh chun kalung anom thei beh pon. Kadoh jeng le, "O, tua koima bon um talou, naloi napai ho jong ajinei gam un, in a um gam tauve, kichatna ding ima um tapoi he u," eihin ti chun kei jong kakipah val in kalunggel chu ahung kihoh lhadom tai. Hichun leitol a kahung potdoh in, gam le go kaven, kaloi ho toh kana gentheina mun ho gam chu kavet le, kaloite mel avel a kamu talou ding ho kageldoh chun, hetman louvin kamitlhi ana potdoh in, chomkhat pi hitichun kana um in ahile, Chochong leitol a thingmei tina ding lah a ahung doh in, eihin kouvin, "He u, insunga hung lut tang u," eihin tin. Chun ken jong kamitlhi kathih ngimin kavet le, lungdong tah in eihin ven, ahung phei in, "He u, ipi dia nalhisoh ham, ole seikhel kanei ham?" tin kiphalam tah in eihin dongin ken jong, "Chong, Phat chesa a, gol le pai chesa ho kageldoh le, pasal kahi lam jong kana kihaimil kha ahitai, ima seikhel naneipoi tin, insungin kalut tai. Nilhah an neh jouvin, lamlen dunga kavah le lhonin, kavah khop lhon phat in, leitol jalai kem chunga, Huivate nupa bang katou khom kit lhon tai. Ken jong, Chong, nang kangai val jeh in, nakem jeng u jong hi kangaidoh te tin, nui pumin kaseiyin ahile ama jong anui pumin, nangpa vang hi, masang najo kal lai hinkho nalelha naipoi atin, anuiyin ken jong, malchan athah hoiya adalhah kha nahet em tin, nui pumin kaseiyin ahile aman jong, ahinai, hiti jeh a chu, kum chujatpi kimelmu lou le kihou louva, i um nunga jong kitah jing nahi chu una, eitin ken jong, lungtup molso dia kigong chaisa kahitai, nagel thei le, ka training bol masangin, dan thengin, kicheng jeng tai ti kati le, ase u, kahe tahih e, ati phat chun, ken jong, ima seilouvin, ka training chaikal chu, sun le janin kagel jeng tai. Hiti chun aman jong, he u, kahin ngai ji val e, eitin, ken jong kanui pumin, neimu jeh a, neingai hi bouvin te, kati le, as he u, hung kipan kit hih u, tua vang nasei kit le, kaka jeng ding ahi te, tin, ahung kisensah in, ken jong, mi chu le naosen ho sangin jong, nasen jo kit tai tia, kanui kit le akap tai. Chun ken jong kalhemin, oh, sorry, naka jeh in, nang nathem mo e, kati le, ima seilouvin alunghangin, ken jong, nalunghan ding le, iba kilo ding ham, athem mo kei himai tange, mangpha tia, insung kajot le, kanung a olchan ahungin, kei jong, kinung heilouva insunga kalut a, thipbeh a katou le ahungin, he u, nalupna ding nasempeh inge, eitin, paolou helin kaumin ahile, he u, nalupna nasempeh inge, ati kit in, kadonda beh jeng le, asei ngai ngai, o kikhel louvin, nga vei jen asei phat chun, kalungthim a, o, amanu hi, mi lungset them, mi kineosah le onem ahi monge ti chu, hoitah in kamuchen tan, kei jong kanui kit tan ahile, nui kit ta, min thu adoh le la seinom lou, mi chaten service kimu phat un, akiletsah jiuve tin, lupna asem jouvin, he u, natha chol le, na imut thei ahi te, tin kakoma ahung touvin ken jong, na imut asoh le nang gaki imut o. Jingkah teng nathou jou jipoi, tia kasei chun, jahcha thim tah in, acha, he u, nahet nalai ham o, ken la kana haimil tan eitin, chun kei jong kanui kit tan ahile, nang vang hi napumpia smiling nahi jenge, ikichen a, nakoma kiphin a, neinuisah ding kagel le, kei jong kanui aja e. Ei kiphin a, min einuisat ding chu atin, ken jong akiphin chu donbut a, kinahpi sanga, nuisat chu phajo lou ham, kati le, ahinai he u, kei vang ka imut asoh naipoi, hijongle nang kichol nop tan o, he u mangpha eitin, ken jong, nang jong mangpha o nao, katin. Hichun lupna chunga, vompi kolbu khama, imut, pu le pate sei chu kathon, jingkho vah in, chochongin, kot ahin hon a. Ahung thodoh chun, kei jong kathoudoh pai in ahile, he u, good morning, eihin tin ken jong, nui pumin, nang jong jingkah pha katin, hichun kakisutheng tai. Jingkah an neh jouvin, kilhalel tah in kaum lhonin, nahna in phat chomkhat jouvin, nguichet in kahung kile kit tai. In kalhunin, kanu koma, chochong toh kihouna ho chu kaseipeh in ahile kanun, ipi hile, nangin na course hin chai tadi le chun, pha ding hija nao, eitin ken jong, he nu, Pathen in phasah le, tukum sunga kajo ding hita chu la em, kati kit le, kanun jong, ipi hile, neilou genthei te ahiuvin boi, tukum beh kigot tup nan, nei tadi phot ute tia, ahin sei phat in, ken jong, ima kasei be tapoi. Phat ahung che chen ken jong, ka course mun ding, Pallippuram mun jonin kache tan. Kalunghel toh, pao kihe kit lou kaden, mi imu jouse la avom ngen ahi jeng leu, lungmonna himhim kanei thei jipon. Pathen koma katao jin, hitichun kachang changin kakilhamon jitai. Ni tampi Chochung lekhathot kamu louhel phat in kalunggel anom thei tapon. Nikhat kanun phone ahin bolin kei jong kaloi hon eihin kouvun, PCO pama line a kikigol ji chu phat chomkhat jouvin bou line kachang bep in, kanu koma Chochung chungchang thu kadoh le, kahepoi ti jeh chun ima kadong be tapoi. Lha tampi course kabol jouvin kahin chai un, kasam kaneh jouvun, unit kalhungin, Ziro Lower Subansiri, Arunachal Pradesh a konin gangtah in chuti kahin kila in kahung tai. Nini jouvin kahung lhungin, nikhat kakichol jouvin, Chochung koma kholai leng din kaloipa Lilin toh kache lhon le, nilhah vaigei thima kiche chu khopam a pat lenkhom la kisagin kaja lhonin, la kisa ho chu la mithi la jeng ahi phat chun, che ding le che lou ding kasai kah den lhonin, achaichai nan kei thutah in kache lhon tai. Leiset chunga kinepna, kalungthim pumpi ngapna a kanei Chochung in leiset a tahmel a tongdon kit theilou ding le melmu kit talou din tonsot gamjon in ana che tan ahile, kalungchang chu pohkeh ding kisa abangin, hahsa kasah dan chu ama sangin kei joh thileng kanom jenge. Hinlah mitlhi tailou peh thei dang kaneilou jeh chun, lungsung hatah in akap in, lhangphong tah a ka chu kaneo a kona kana bol theilou jeh chun, kapolel val in, lhanmol lang chu kadel jengin ahile, kaloipan kanung ahin juijin, kei jong lhan chunga chun katouvin, kakouvin, ikitepna koi toh kamursu a, ilel thim thu cheng, hoiya solam kaban ding hitam, Chongboi, lonlhi puma ikitepna thim thu cheng hi kamil jou nadem? Idia hitia neibol hitam o, tin kachuti ka jeng tan ahile, kamit le kamai apomdoh a, kanahthi kisan ahung londoh jeng phat in kaloipan, Bai, patante, pasal domdom angaiye, tin lhamonna thu dangdang tampi jong aseiyin, eijol jolin kadasasan eihin puidoh in, Chochung te inlam chu kahin jon kit lhon tai. Leitol a kem chunga kanuikhom lhon a, Chochung kakasah chu kahin geldoh in ahile, kana kasah chu kakisih lheh in, kamitlhi kham jou louvin, phat chesa noplai nikho geldoh in, thonggo bang alung jeng tai. Nungah gollhang mi phabep um ho jal chun kakijapi domin, insung kalut lhon le lungto a an kaneh khom lhonna le katou khom lhonna ho kamudoh chun, lainat val jeh in haithei louvin kaum tai. Chochung naonu le adam laiya agol phapen Helhing toh kaloipa kithun eimeh vel jengun ahile, chomkhat jouvin kei jong kahung haithei domin, ahin anun kei eimudoh a, Chochung boi, hung thouvo, nalom golsi lunghelin lonlhi atang mo e, nang lou alhembi thei ding mi kaum tapouve, ahin ti kit chun, kei jong kotcha langa kapotdoh in kachuti ka jeng tai. Hitia jankho ana sot a, mi ana kikhen gam phat in anun eikouvin akapumin, nampon hoitah khat Chochung mela nakichin a, namitlhi thehna a nanei ding tin eisilpi in, ken jong, Henu, pon kadeipoi, Chochung bou kadeiye, tin kalhisoh kit tai. Hichun kaloipan eilhemin, kihoupi thei nahitapoi, tia eiphopho phat chun katou thim beh in, kaloipa toh akihounauvin kidney failure jeh a kangai Chochung in eidalhah ahi chu kahethem tai. Jan imut ding atiuvin, kachanga kalhisoh soh laiyin, Helhing kakoma ahungin, eilhem e, kaja in aseiyin, He u, kagolnun eidalhah kon chun hiti hin aseiye, kei la damdoh a, He u Jona toh kimu kit ding kahitapon. Kana kitepna lhon chu nang toh ana molso teitei lhonin, eilungset le ama jong daponte, ati e. Hinlah ken vang ima seiponge, nangma hung kigel maitan, tia ahin sei chun, Sei ding helouvin kakilhem bi jou tapoi. Thusim akichai tai. Nunglut tah hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e.